Kuseni emidlenzweni. Sho right ntwana? Yeah, cebo mani kakusho ngiyawujama. Unayo le problem basakhona ngifika. So ndibuza impilo mfowami. Please, unidi ucela liba awufa. So ndibuza impilo khona ngifika kunento ndibuza impilo most especially namhlanje. Akwazi namhlanje tu ngibuza because ndiphansa ndafika apha xa kuba ngiqomba ngiyabathanda abaphulaphula. Because manifika lokhu kuyanetha namhlanje. So ngoku sawuphuma njani kunetha? Niyazi kaloku boss uphandla kwami ngamanzi kweli uphandle and uyayazi ba le niyenzileyo namhlanje i-disability unsee abuse because uyabona mos bangiboni nina bofama niyondilanda noma kungeplane ninandleka and into ezakwenzeka ngokuqala namhlanje ngizavusa umbutho wami sonke thina singaboniyo edithoka ndibawela nje aku-president athi kumlukhansi mntanam ndakucela apha eSouth Africa khake wenze ngobona kwakho bane picture apha eSouth Africa abantu xa besenza ngobona kwami ndibe ngibona ngemehlo eli sonke sawubona ngazonye yona nto apha eSouth Africa izinto engekho right nje because uthi abantu banabona ngazonye ke ngoku kanti xa indimo zawubonela abantu izawubona ngazonye Iye parliament futhi. Iye parliament ukwenzela sibone ngasonye parliament kuzawuthwa viva Luka. Uba asibonanga isiphosa and isiphosa sonke. Asivezi sikamkhona. Yabona sikamkhona ndifika bamngana bobuphi. Okonke ukhangela ndifika pha ndiyocertify. Kaloku ngisena la green book mna. Yaya ngoku epolice station ngisena la green book. Ndifika phaa kwelipolisa ndithi tata ndizocertifya. Hey la tata wathi konkodini ayondawo tsha intsangu le. Ayondawo amaphara le. Ndiyabuza tata ngoba uthi kodini umuntu akenzelwa akacertifyelwa onye umuntu apha funeka ube nguwo certify ndithi hayi tata ndim lo. Uthi hayi kwathi niyaxoka inguwe lo ndithi tata ndim lo. Wawusabona ngawo mabili lo. Ayesenze yangoku. Okay ndakuva. Uthi lo tata kwedini ucimba wena udlala ngam wabiza usizo lapha ecaleni wathi sisi zam kangijongele kule ID uba indlebe zingaphi wathi la sisi zimbini wathi kulo mfana wathi zimbini wathi amehlo wathi ID ni bhuti mabini kodwa kulo muntu umapha linye wathi tata hayi kodini phuma uhamba akutshaya nsangwa ndiyaqonda undwethile xa ndiphuma phandle ngoba kudala ujet endifowunela uba yewu ndiyamtyala ndayeka neteksi ngoba izawucotha ndakhwela uUber xa ndifika kwajet ndandiyetata ujet unini ndifowunela bendifuna ulukhanye mozapho kwathiwa uyasityala ndathi okay ndicela i-ID yalo mntu undityalayo bakhuphi i-ID hey kule ID zingaphi indlebe lapha kuthiwa zimbini ndithi amehlo uthi babini ndithi kumu ayindim lo ndithi ayindim mosilo ndingaphinde ndifowunele umantu banamehlo elinye guys in life i-problem ke wena mafana umeza wami yabo umeza nadandla naye umeza ke sitshinto zethu ke weekend hayi kuphatha veke isitshinto zethu ke isitshinto zethu hayi ke isitshinto ayangiboni phela akaboni phela hayi kaloku kazisela ngiboni phela anazi nizeredio into ngizela because zindenze ngaboni phela sona sithele ufumene ikhona esikolweni kuthiwa umntana akakepha umeza ke ngumuntu nje wena ongekho right ngamo uthanda uchuku uthiwa ye mesa khawuleza ufika athi umeza fondini masishiye into apha sibaleke siyephe esikolweni xa sifika phacaba umntaka meza akakozange uphela ukhawu kuthiwa ye mntaka meza kaphela ukhawu kuthiwa hayi akakwazi umpela lo khawu ngoku umeza uthi kum uthi apha kwabamisi hey
awukeni uba nina nipelisa umntana wami ukhawu nina nizimise ezingena ndaqesho nimpelisa njani umntana into enkulu kangaka awukeni uba kupelwe into enkulu inkomo ziphi into ezincinci mosquito mosquito kungcono kwawukhawu mos ziphi mosquito because zinto ezincinci ezinopelwa kumntanam i-butterfly. Mina niyamsokolisa umntana nizompelisa into enkulu ziphi ichicken Nexhala lokuba sizangena naye izulu kuhleka kuzonyamezelwa kowethu usiyawuthembe velipheleyo iliso lichipha kunamazinyo tsubana wari lowo uthi amehlo ntontondi ndithengele yena eli phofu elokuqala ndandithengelwe nguye lowa Koma sonke imthengele because iduri cap. Kule veki ndiyomkhupha elinye izinyo lo wangoba kule ekhaya emphedu kukho inkomo enzimbini and usiyaka yazi noyazi inyama yenkomo uba ngeyiphi right ndizamnika isiqhwanga uyasimungunya imini isebheteri imini uyazimungunya uqala namhlanje udiyophela umsebenzi mna ndimane ndinqunqugeme okanye ndamthengela ivosi ndamazi ivosi yamsokolisa phuma kokokolagem kanye bakufumana abanye bendawo zophinda ubeperforma kuzo ndibona bakhona nale ndaba yebhuki ijogwini ngoba nigcwele yonke indawo i-stand up sikhona kuyo yonke indawo ke ngoku abakhangela bangakufumana phi phofu ke nee-show zakho ezizayo ziphi no abalifunayo mabandicheke ndingulukhanyo comedian Facebook TikTok lukhanyo comedian all over yonke into yami iyi-one man lukhanyo comedian so wena wenza ngokubona kwakho ndenza ngokubona kwami enkosi but kule veki namhlanje uphuma kwami apha ndihamba ndonika ipresent umama wami umakazi but so called umama uyazalwa namhlanje unokhanyiso maphimpini ewe uyazalwa namhlanje happy birthday and unoba mdala ngoku ndiyamcinga uba kule weekend akho nto ndinayo anagigi kule weekend mise yonke into ndifuna uyokhanala ingusiya phaa emakhaya sinenkomo enzimbini and into endiyithandayo ezaa nkomo zatyiwa noba zigalanga asizulinda into uba kuthiwa masikale because ziyakwazi ezinye ezingakhali zivalwe impumlo hayi eziya noba zigalanga kwasikakhuleke siyabulela bengulukhanya the comedy